toque à Glandeau. Toi qu'une main charmante, faite pour mon front, lourde triste pensée. Depuis l'heure lointaine où j'ai vu mon amant s'arracher à des jours, hélas, trop tôt passé. Tu me rends cette belle, à mon âme si chère, tu me rends ce regard plein d'un pouvoir vainqueur, et par toi ma promise, à côté de ma mère, reviens en souriant, rayonner dans mon cœur. Tu ne porterais point pour en faner la grâce, ce velours noir, moins doux que tes lèvres de miel, et je l'enfermerai de peur qu'elle ne s'efface ce charme fascinant que l'amour prend au ciel. Ah, pendant que ta main, dans les longues soirées, donnait à ce présent son flexible contour, par de doux souvenirs, mes lèvres enivrées baisaient le tissu frôlé où palpite l'amour. Tu t'en souviens, chérie, qu'il fallait à mon âme un enivrant cadeau que ton sein eût touché. Il pénètre le mien, m'embrasse de sa flamme, il me parle du cœur où tu l'avais caché. Et moi, souffrant toujours d'une passion sainte, pourrais-je sur mon front mettre un autre présent qui, courbant ma raison sous sa brûlante étreinte, rendrait par le passé plus amer le présent. Non, laisse-moi rêver à ton âme sublime, mais éloigne-le donc tes mains oppressées, car alors devant moi s'ouvre comme un abîme, et je languis au loin d'un désir insensé. Le temps qui n'est plus là, le temps que je regrette, dans mon cœur embrasé recommence à courir. La nuit couvre mes yeux, ma voix devient muette, ton bras s'enlace au mien, et je me sens mourir.